Pini pherangke amei kepha mate ning arong pensi kephapon. Lasi KAT News abitung aphan neli aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Lasi pini nelitum Jaipong LAMPS pen pherangke amei kephapon labangke nelitum ning arongpik alam. Lasi nelitum pini laso amei kephapon lake Karbi Anglong angkang along 68 LAMPS do, laso angbong pen pining Jaipong LAMPS sitame nelitum 15 August arni, mate 2024 15 August arni nelitum a Secretary Shri Prahlad Tokbi alangli keklem kedam keme ajok nelitum Karbi Anglong Autonomous Council mate Cooperative Society ahin pen nangkangvaipon, nelitum aphan best performance kelongpon. Lake nelitum ning arongpik, lapen nelitum Jaipong LAMPS mate Jaipong arat si ning arong. Lasi kevangthuji apor sitame nelitum keklem kedamponji mate nelitum a Secretary la-an sose keklempon chepaduponji pusi nelitum ning thelo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council a team alanglitum aphan sitame nelitum chorolo. Lapente non nelitum aphan jitu laso 68 LAMPS angbong pen nelitum Jaipong LAMPS best performance nangpipon, award nangpipon, non Deputy Commissioner akehaipi Phangchopi Baideo aphan sitame nelitum Jaipong LAMPS ahin pen choro pajirponlo. Deputy District Commissioner. Nelitum kevangthuji apor sitame kemesenji aphan keklempon, keklem kedamponji aphansi Jaipong LAMPS abangke nelitum chethan chemunponbom. Lasi la-an sose keklemponji aphansi nelitum chesikponbomlo. Kardom. Pini pherangke amei along neli the kechoro kangtung lapulo. Nelitum la Jaipong LAMPS Cooperative ahin pen neli award longlo. Laso award long abangke neli aphi nangkarjapdun la chairman, vice chairman, lapen ke ladak itum board of director akehai pen akehaipi atum neli along nangcherap chetudun pusi laso a best performance kelong-iklo. Lapen ke ning arongpiklo neli. Athema laso award ke ko-an a years pen nomination ke majok ta longlepin lang. Laso award ke neliphansi cooperative ahin pen ke neliphansi first nangpi, lapen ke laso ta la 15 August ahut neliphan nangpi. Lasi neli Arnam aphan ta choro, lapen ke nelitum ladak Jaipong Board of Director ahin pen alanglitum aphan ta choro parpik. Lasi non kevangji la-an sose neli bor-ipo lapen Jaipong ahavar aphan nongnam la-an sose kevanji aphansi neli ahin pen kardom pajirlo, kardom.